Bawa tu soal hut nahita na adong diluat na karasi dohot sude huta na humaliangsa. Sada tumsowoi behita marboniaga di hari minggui. Molo habotoan mar tiga-tiga ikon buato do tolu sian tiga-tiga nih jala pamasukum mai tepat tu ihurna. Songonima na perlu paboton nami tu salut hita na adong ison. Mau lihat deh.